Heziena, ai tekin mi gu mei, hebi mi gu mei kau mi chi mak lei, acheu hi lamui lei. Heziena hangkat du, heziena ling hang tew aibe, aize kedeiperei ge tâ di langme lei cheu lei. Ne heziena, kecheîna gene mâ kedibe tewpat kau. Kecheîna gene mi kaningbe wangchang lak tibe bam kau lei. Acheube ziegene Sunday school gu ministry, namai, kedeiperei ge international figure, officer kedi kedibe tewbe, penui gu testimony, ngking zai, Vacation Bible School gene, Sunday school gene, acheu ze, penui hena dau ting ketei aibe rasi ramme testimony tew la kau. Acheube ziegene Sunday school ze, Jisu Khrista gu ministry ruage di kakesangme de lei. Bible ge child acheube, 121 ria bam lei. Child acheube. Children acheube ze, 408, 408 ria bam gu lei. Ne aipau ge ning ngaube, children acheu mi, child acheu mi acheube, Bible ge teitâtewbe ramme, zai petâu kedibe occasion ram ge teitâtew kansui de lei. Chibe ziegene namai, nangnui ne ning lau, ai Sunday school gu teacher poine de lei cheu su lau, nangnui di kau de lei. Anui tâ dibe tew sa nangnui, anui tâtewbe ram sa na nangnui tâ dibe tew bam de lei. Tew lau na, anui ministry pezat la kau. Aine, Sunday school, church ka gu Sunday school gu teacher zu hegua zeu tew buibe kau lei. Tew lau na, mina kedime, mâ chi kediame, foreign kedei tat lu ze, mission tâtew rabe, lecture tewbe, ministry kedi kedibe teiwang rabe ze, nangnui gu ministry lung a la kau. Anui mbiam ne chuna chuna tatkeu ze bambe, kasak sak pi bam gu de lei. Chiziegene Sunday school gu teachers ramme, nangnui mâdau du nangnui karunne, anui a mâ gum kau mak lei, chi ra mak lei. Nangnui pethâu di kesangme kau lei. Nangnui gu ministry gene, hename ram du teleu zunaibe gene, anui gu rehei ge, anui gu kedei ge, leaders keyi keyibe pat rabe ze, nangnui gu ministry ge la lei. Ministry luage nangnui pesuai kelang lube kau lei. Youth me ba teleu leu lei ze mâ gum teleu pa lak ti kau sui. Yame china ngkang wang ni kau. Pumchi a bam lei du. Enu, kahenabe ting penui pei ka'nchiabe ting. Ketei aibe tew lu wibe ting ge, teitatew ze bam bau. Sunday school ministry. Zai church ge du, mai, ya pastor nanu bam le rang a ne da. Hename gu ministry hangge budget tu kai ngkie lau ya se ne kau. Hename ibe ga leine future ga kau da sui. Chibe ziegene, rakiangna ramme du, pesin perin tew ze, aige chairman la da, director la da, church ge children ministry hangge budget kai ngkie lau seube ya rang a ne lei. Ane children ministry hang ziegene peting nu tei lau. Hena dau right time, ketei ra lia ketei zun na lei na, hena pune bum gu na sui. Peta ge pumchi bamme kau, ranchi bamme kau. Kap ra ba, kap ka lei na, mi tei mereime sa ra ga kap cha lu wi kau a sui. Hena kateleu mbau ze, herakiangna du, hena nu kateleu ge lung gu kai la. Ane Sunday school gu ministry ze, tew mbau ze, tew mi tew lau cheu gu rang a ne lei. Na point ram ze, na gum lau cheu bi ze. Machi cheu, leisi kume domai lu ze, pe mi lu tew ai ma. Lei kau mei chi du roi mak be gung kau lei cheu lei. Ne chige anui ne lu ra ba, ling zun, ling a lu ze, hedui zua rabe kau. Hedui zua rabe kau. Dui zuai ne chi a pukpat ze, peting pehi ge pukpat ze, perachi nchikeu hang ziegene, as a good gardener. Merie kereipeu keyibe gum ne chige hedui zua chun a ra lei cheu lei. They don't demand perfect teacher, but loving teacher. Nangnui Sunday school teacher ra, rahang i ra, heleu i ra, figure i ra. No, they never demand all those things. Ama demand tew mak nui. Ndu loving teacher. Hera du kehungme kau, henam du kehungme kau, penui demands tew kau. Ane Sunday school ramme, teachers ramme, nangnui aize petâu di kesangme gu track ge nangnui gu ministry tat wang bam lei. Anui kedei tew keli ra hang, Women's Society mbau na teleu leu leu lei ze, IAS officer pa da ra hung na sui, anui gu zeng gu context a. International gu figure pa ze preacher tew ra, missionary tew ra pa da hung na sui. Pehine chine tanto di daga. Deacon bau du teleu sang aibe la. MTA sang teleu pa de la ke lei. Greek ketei ra lei bi ne, ai a tew kau mak ka pelui lu chî nei ta tiu kau. Pehî ne ntui mi da sui. Anu henam ramme ketei ling ne chî ra sui. Pa ndage example, henam ramme brilliant tew lei, smart tew lei sebe siang ze mobile, he. Henam ram mobile pie, wa chi sui, chi sui da sui. Pe wa pie kangai da ne. Battery off tew ne sau ai lu lei la ne za. Ne henam ram ra si operate tew si sang ma, smooth tew sang me. Chine lia wa right time. Penui hangge mâ ketei ra hi lei si ku lei. Aipau gu ministry a bamme bau ze. Nangnui de lei ni. Kedeimena gu kering lia ka'nzumbe bau Sunday school gu teachers. Ya church ge du salary pei nau se gu lei. Salary pei mak le du tingkum mak ne annual day te nai lau church ramme. Aine Sunday school teachers ramme nangnui lei, nangnui lung kechang ne tatew la lu kat lei. Hena point ramme ni kau lau se bi a. Peting kedui nangge loan, acheu loka pau kai lei kau se lei. Peting kedui ne lei du. Teleu bam ne leu lei rahang patiume, heleu patiume. Peting ka'nze pa kechîng mak lei. I lei ze asang ge bam kena nang kai lu ya pa kai ze ya tingkum kai chang ni kau asui. Hangge hena poi ra ri kau. Ne peting ya kelu tat pe kakge bam maibe chi mak ke zina tew rabe hangge chi pa ti ti kau sui. Aine, hena point ramme anui hangge peibe ze loan, hera ne peting kat ke, ei, teleu ai lau ni lu kai pei kau lei chu lei. Acheube ziegene Sunday school teachers me ramme, peting lu tei mi ra nang nangnui lung kai he tatew chun ra la lei chebe, nangnui tew bam peireige, heziena Tingwang lu kehingbe, tewpa ra lei dena, nangnui dage bam ziene chebe rang ai da. Ne henam ramme, kedeiperei kena ge lung lei che kau. They live in the two worlds. One is visible world and invisible world. Kane ngaube kedei ge, ngaube kedei ge seube ne, pepum ngau da, pephai peni, pa lui lung pela ne ngaube la kau. Kane invisible, ngau makbe ge, herui lam sie ge. First Thessalonian 5 gu 23me rang ba, nang herui du, nang keu du, nang zai du kechum rangme la kau. Endu, mi hui benai, mi gu herui a invisible world, ngau makbe ge gu ti kau. Enu ngau ge rang ge mi pum. Ne anui Sunday school teachers mau anui henam lu teleu zai. Kengaube ge kateleu mi, ngau makbe ge kateleu lau. Anui kena kateleu mbau de lei. Ndamai, December keu tarik 27 mai, i naram zing ge hang Christmas te lu ze, 27 mai tingchu sum keu ge anui gu former CEO, Tipalung pau du kambaibe ge, anui gu president da kue, asi kambai ta lui di mei be, a lui mak la rei chebe i lei pat lei. Azang ze, ni kau lau sebe, pe na America ge pastor tew la, politician ibe la, Manipur Finance Service kehube, DC tew ra du pie la kau. Acheu bam du pe dage i kemak kat, i nchie kachangbe la kau sui. Anui hostel tei bamme ting kanggia na ramme chige bam, kelak siam ram bamme ge, pa pam lu ze hap ze kakellum kau la sui. Pechu Manipur Rifle ram ne pechu bodyguard tew ngau pa kau mei, Gypsy ge ga gini pau prik lu pe sai so pa kau sui. Acheu lei ze kanggia na ram ngau ge pa pam lu ze, pe mik dui tew kellum bamme ga, aigume kau, kedei pere kedi ketieme. Kanggia nu ngau lu, tewlak salang nu ngau lu acheu ze, hap ze mi dui tew ze bamme ze, achu ning ai ge i lei ze, ning hela pa ti kau. I General Secretary nta de me, karuna chu lu kaka chai ni kai ni kau lei. Chilo sai ge, a peu ku lau, peu ku lau se kau. Mi thai chi ramme bag pei ai. Ni, napoint gu tuition fee ten chi lau ne, rangkâng lei bamme ga. Rangkâng lei chi keto phak kai kau sui. Ya na ram du, hangsangme, hung kasangbe spirit acheu la kau sui. Ene anui ne hung ze, herui lam si gu du anui acheu hung na kau lei. Teachers me ramme, nangnui napoint ramme penui lung muitum, tungwang mai ne ngau gu lei. Ne nang lei nang lung muitum wang mai lei tew kau. Ne du, nang ra ta lei du, mai a, a lung ge hezamme la lei Sunday school ma, ya ta ma ku lei cheu su lau. Ene hena ramme penui lung hezamme wang ram du ti lu ze, ketum zun, hai lau ya cheu rang ai nei lei. Aia pastor ne dekeu rang, dekeu chang lak ti kau. Women department le penui gu department bam da sui. Youth lei penui gu department bam da. Ne petau di le pa na ria. Kesak kane pa na ngai rabe, kedei tew keli ra gu pa na ria Sunday school mo ne kanzum kau a se. Ane, hena ram nu ngau lu ze, peting lu tei ai, kelum lu kelum mai, nangnui ku hungme, ngaube si ge du teleu zun mai lau kangam ria ge. Herui lam si ge du teleu zun mai lau cheube rang ai nei de lei. Ndu nui, kedei perei lam si runne ning ua tâtew lei di na. Kedei mena kahereu lu chi a mak ka se. Zine namai, tâ ling tesu ra hangge, Mosibe du Hera ne ku mai ge, nang pichup luak tuan nau se kau, Exodus 2 gu 5 ge. Burning bush, hena ram taube Exodus 2 gu 2 ke keu ne. Chige, Daniel chapter 4 gu 10 rangbe, chingbang dibi hu hube ngaube Babilonme hezat tu rang aibe lam lei. Aine Jisu Khrista ne chang aibe mbeu chibang Israel nu rang ning baibe lam lei. Chingbang ze hezat kat tu rangme kau. Ndu aige, bush, hênam ram du ze, ngkau du rang ai lau chebi ze, leisi rau ka kam, chi kambe ne rang aibe ze, Israelme du rang aibe lam lei. Telu na, Egypt ram ge Israelme bamme ze, penui ranchi heguang tew bam mak lei. Kagene, meram taige hereu ze, Egypt ramme ne penui hangge tâ chukbe pei ze, penui tew rabe tew chang mak, sak rabe sak chang mak, hereu ze bambe ziegene, penui hereu, aigum ze hereu la de lei cheube lia ra hangge, hênam, ni kau se, bush, hepat, he. Hepat ze tau a tau lei se kau, nu ru mak lei se kau a sui. Mi tau hun, na nu ru mak la lei, ne mâ peli sam na sui. Mai chu rang keu dau ming keta tew se lau, lau lei Mosibe ngaube ge. Ntingpi bam ge as ai za, hemi a tau hun bam ru mak bam keta tew si za, be ge, pekun mâ seu nei dun, pe pî ban chak ra ai mâ peli sam na de lei nui za. Mâ ngkeu dau leu dei cheu bam bam ge ni kau se ze, Moses, Moses. Nang sabe bam ze ka'nchibe lei. Aige nang wang na so nang pichup lak tuan nau se kau. Aine, ani i ne rang ai nei ba rimba, pau si ge rang ai nei ba. Mosesbe dage, Mosi ne kaningbe lei ze, pesu Nile River gene, Nile gu nggeuki ne kuai su lu ze, Pharaobe gu heguang bam gene, palace gene teleu sube ge, Egypt rambe gu culture, pa chi kami kau da, heguang na katew lung sube ge pe dage, mâ chi diabe lei la da sui. Anu pau si ge, tâ ling tesu ra hangge, Hera ne kuaibe ze, nang pichup lak tuan na nau, se kau. Ane leisi ramme gu opinion kesa sa raime ne nang pichup se ba, nang gu experience, nang gu talent, nang gu qualification, nang gu skill, nang gu preparation. Aipau na, anui gu ministry effective tew si lak lei. Chibe ziegene, nang sabe bam ze ka'nchibe lei. Nang pichup lak tuan lau, cheu rangme kat sena. I nang chu personally contact tew ra hang ziegene, pichup kai na sui, tew bam lei chai lum da, kage bam lei chai lum ze, partition la kau pichup kai de na. Ndu, pichup lak tuan de na, kedei kahelum mi kage mi sebe, mi pi dei sine chai ne chiu kau. Chize aige rangme ze, Tingwang ne Mosi ta rangme ze, aige ka'nchibe bam, i ka'nchibe kau lei. Chira ze, ministry ling tew su ra hang ziegene, nang gu experience tuan di, heguang ki gene bam su gu lungsui tak tew sau nen di. Nang pichup kai lum sum ze bamme anai kakge gap la lei, aipau pichup ze lak tuan ne nau. Anai tâ ling tew su de lei, ze rang lei, ze ba opinion pei lei. I du ning aige ning tau lei. Telu na, Mosibe aipau pichup kai bamme dege, Israelme ha kua se mak kau da sui. Israelme mi dui lu ze hereu ze bambe pa chi mak kau da sui. Pezatme nzei hereu ze bambe, pezatme tâ ne sa ze bambe pa chi mak kau da sui. Exodus 3 gu 7. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people, which are in Egypt, and have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrows. Acheu lei. Mosibe chi mak kau da sui. Pa Israelme lingme. Pa palace gene lungchu lu da pa hangge freedom bam kaume. Nu Israelme kahereube chi mak kau sui. Tewbi ne, pa pe pi chu kaibe la kau sui. Chigum ze, mi karune anui du mâ keke ni nsibe kuâ seube ze nang lu seu ha rang ziegene, heziena gu luilung ge, mâ kechibe luilung ge nang karune nang chu riak pa lu ze bam ze, saupeu nan zu lau. I ne na hangge, ngua tatew nsamai bam gu lei, acheube verse 12 ge ngkeu dai kau. Ane Sunday school gu ministry teachers me mi ne kacheu ni ne, heziena kibe, nang gu Sunday school gu ministry gene mâ kibe, nang teleu pa ku lei dina, anai pichup lok tu ra lau lei. Anai chuna napoine mak sak sak sui, kaningchingme la kau sui. Tewchibe lei la kau sui. Talent cham cham na sui. Chibe ziegene, my Sunday school teachers, this is a day to remove your shoe, to have personal contact with the Lord Jesus Christ, so then your ministry will be very effective. Nang pichup lok tu lu ze nang kechei tekeu lei, tina, Hera benai ngua kat tew lu ze, Hera benai team kat tew lu ze, tewchu lei na, Sunday school nang Sunday mai wang ra kuâ lak bam lei. Hena nung ngau ge nang sui ne phuikit bam gu lei. Nang gu teaching, nang gu keteibe ze hena ramme seu ge penui sui kesangbe. Nang lung wangchangbe bam gu lei. Acheu ze ministry tew lei di ze na, Tingwang lu kehingbe hena poine nang teleu pa ku de lei, rasam rangbe ze. Chibe ziegene Tingwang lu kehingbe hena poine teleu pa ra di na, anui pichup lok tu rabe kau lei. Mosibe pichup lok tu lu ze ministry tewbe gene, pezat tu ’nri pat ke lei. Zai, aige, anui pichup lok tu lu tâtewchu zaine Hera ne gu tâtew lau zebe verse, Exodus 3 gu 12. And he said, Certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee. I will be with thee, and this shall be a token unto thee. This shall be token. Saram kau ge anui chi da. Third person ge shall la tei ngkie kau mak lei. Anui constitution drafting, ana mâ obligation bam ge third person sui lu shall tei de na, sui mak rabe gu hekua ge chukbe bam gu lei. Ana, I ne nang tu, nang chu ngua tatew ’nsam bam bam gu lei. Aize a gu token, nang ne kiebe ge pei gu makbe, a lungsuine pei ni ze peipat pat de lei. I nang chu ngua tatew ’nsam bam bam gu lei, se lei. Chibe ziegene, namai Sunday school gu teachers me ram hangge I ne rang ai ni ba, remove your shoe and receive the token of God. Nang pichup lok tu nan ze, Hera gu kela pemi kehungbe ze nang lu le lau. Acheu lu ze nang gu ministry tewchu lei dizai a. Nang Sunday school lu ’nchâ sang, Sunday ma ra ki keu le gap ne, kunta lak kai ne, hena nu ngai ne, hena nu kehung lungsui phuikit ze bam gu lei. Hungme teri a tâtew gu teine, nang gu tâtew ze fruitful. Perachinchi kau. Chibe ziegene Sunday school ministry. Perachinchi ze Tingwang lu kehingbe hena poine nu teleu pat ra hang ziegene, anui pichup lok tu lu ze, Hera gu kehungbe gu kela ze anui lu ke lei. Pa ne teibe de lei. Ngka anui Tingwang gu kela anui lu tau dei zai, anui pichup lok tu lu ze Tingwang gu kela lu tau dei zai, anui kau ngau gu se, anui pie ne lau. I du tewchi mak le du, tingnai i puikat le du, Zeliangrong gu community ge i tâtew wai de lei. Ane anui Zeliangrongme ’ndamtew lung la mei sebe, pelane chi mak le du kecheîne chi de lei. Ne anui ne kau sa. I ngka ZBCC ni General Secretary wangpung ma mi kang ngam kau de lei. Chi lei sui, penui ne anui Zeliangrongme puipeu ne local wangpung ai lau ziegene, mâ lu tewchi mak lei, pemi re wangpung bam kau lei. Anui Zeliangrong lu ge, ne kau ge la se. America ge senior pastor, Japan ge pastor, America ge anui puina Ruame du, Liame du, pastor tewbe kau, training tewbe kau, PhD kau, Korea ge bam kau, phuikit la sui. Ane training lui lu mâ chi diam ramme anui bam lei wang bam la sui. Anui gum kau ne wang bam bam ma ba. Hera ne nggia zu kedei na ne mechu hung zu be luk kat ze ze. Mi zeu siang ngam bam bam kau lei. Nu anui, rei ge anui lungchu da ra hangge anui hezieme gu context, mai a zieme gu de a, Zeme Baptist Association gu context anui pie ne anui kau sa. Secular ge kau sa. Sui, ga da sui. Foreign ge theology ta kau la mei. I ne sei mak lei mak ka. Ringchambe loi zi le da Sunday school ministry pa bam gu. America ga lesi ka ketei kau la mei. Economy status hu lau ze hangnibe kau la mei, da ki la sa. UPSC exam kai rabe kau lesi na na gum la sa. Miram nu keda wang ra lei dina, anui a mi tui lua ze bambe gu stage ge la rei de lei. Chibe ziegene, aipau gu anui gu bam tew keli wang lei dizai a, Sunday school ze petau di kesangbe kau de lei. Telu na, Sunday school taibe ze, instruct them at the right time. Tingkum 4 gene 14 ge right time to instruct them. Tingkum 4 gene 14 kau heziena lu teleu rabe. Tingkum 4 gene 14 lungge heziena ling tew pat lu bui da. 15 hang ne na ngiam chi ra ne na. Lek tat tiu kau, li tat tiu kau. Anu, 4 gene 14 lungge, kateleube. Nanu Sunday school students ze we he. Ina ki ma, tingkum 4 ne 14 ge we. Aipau lungge da, anui teleu rabe. Ne, lesiname pezat medai bam lei chikau Sunday school teacher ne chim ne, sang na actors. Ketau thang thang ma chi kan do za la kau sui. Pakpu ro za. Limai ge ma ramme peta ge chi gu za la kau. Kangai za la kau. Sang na visualizer, pi kena kane chi za la kau. Sang na king ting te, king ne chi za la kau. Sang na realizer, ka tei ba ma gum du ma ke, pe ki la ma ta kane chi za la kau sui. Nang chi me lei, nang chi me lei ngiam pi ra du la kau, teacher mau da. Ena sui penui gu context se kau sui. Ntha kedi, ze pe ba tei lu ze, memory verse song tew wai, heleu nung tew wai, action song tew ge, heleu chi dia be kau la kau sui. Nu sang ma visualizer pi lu ne chi pe wa, lim ne chi chai kau sui. Pa pi lu ne chi kau, tau zin lu pi lu ne chi kau da sui. Ane teachers me ramme, okay. Aja nga chi kau da, hau pe wa king lu ne chi kau da, a dung hedia ne penai chena gei gu da, chi lu chi kau da. Sunday school gu seat arrangement tak ze. Na penui ne gum lau cheube ya, tingkum aipau da, mâ chibe pezat medai lungge. Tingkum 4 gene, 14 lungge teleu rabe ze. They are very active. Teacher gu mak kage mâ nzak leu, blackboard ge nu mâ rau leu lia, bam na sui. Chigum anui lu nei mi lu la. Anui gu lesiname ne blackboard ge mâ rau ketebe, whiteboard ge mâ rau ketebe i mi sia lau. Nang gu whiteboard ge nang mâ ketei ra ro tene tat ke nang ning ku ta te lei se lau Sunday school lu ge. Thank you, well done, se mi. Mâ ga, lesina poine, teacher gu marker tei gap lu ze whiteboard ge ro ri bam lei ya, ya me ka bam mei kau da sui. Pi kena kai ne, mâ ka ka bam mei kau. Penui active tewbe ting kau sui. Tingkum 4 ne 14 lung kau ram ne, chide, they are very active. Penui tage ngai ze nchak prak pe bam kau. Chide anui gu future. Hena ramme Sunday school ke wang kam, ma lu ze, zine kau ne ki lau, a keteibe du zing ze, kaketeibe du mobile pe, eh? Aigumbe Sunday ne ngkau tew pak lu sa. Ena luai de sui. Leulia, kakan salip suai, mami ka bi pakan ji ai. Yak leulia na, nang gu mission field i kesang la la sui. Ana na point ramme ze tingkum 4 gene 14 lungge very active. Ana anui ze tu tew keli rabe penui dage la lei. Chizene nangnui Sunday school bau dage la kau. Nangnui ta di sang kau ram lei. Ya church ka ku Sunday school lei, Sunday school teacher lei ba nangnui karunne wi kangme kai su lau. Nangnui du haku ze tew bi kau lei. Na ka nangnui mâ keteibe rachi ram ne anui du teleu dai gu lei. Chibne Sunday school teachers, nangnui du ye gu tew lei, nangnui gu responsibility di kesang lei chi du rang ai lei. Zai, nangnui gu kala deibe ibe gene anui zatme du tew keli wang kau. Tingwang du kingbe ziena ramme pat tei zai, anui zat sap chu da sui. Chine nangnui gu responsibility ze di kesangme lamui lei. Ana, Tingkum medai ne mengeu ge glass ge ketei lu ge glass ge dui zua ri tew chi dui de se kau. Acheube rimba ne, mâ ibe keteibe na penui ta ge penui lu chi lu bibe bam di kau la sui. Cheu wa heu. Penung ramme tingkum medai ne mengeu pa ge, napoine glass piak ke kene glass pa ka ze, dui chena rui helei chi di wai. Tei no tew tra bam lu wi lei. Nu penui ta ge pau idea bam di dei se kau. Idea exchange ra gu idea ze. Ena tingkum medai poina nu lei anui Sunday school ge, ignore tew mak ge important tew pei ra lu da. Tingkum mengeu gene suk hang de na, penui pa rimba si samsa su diu de che kau. Conversation with understanding. Pa rimba si samsa su diu de che kau. Ana tingkum kereu ke hang de na answer with thinking. Mâ rangmei ne pa rimba si kak tiu de che kau. Ana tingkum medai gene kereu medai lungge Sunday school gu petau di kesangbe, kedeiperei tew keli rabe, Hera du kingbe ziena pa rabe, leader kibe pa rabe ze Sunday school gu ministry kangge a kai kau lei. Chiziegene Sunday school gu ministry tew ramme. A gu sermon ze kesena teaching type ti lei. Anui sena keliau lu wi lei. Ne du, leisi ge ngaube ze, se ze rang ai da. Ne kenu ge rang dibe. Exodus kenu ge rang dibe ze, kechum gu kereu kena ge rang ze. Hera kebambe anui dage ngua tâtew nsam lei, dina, ana poiname kanangme anui chi gu da se. You will know how to read the children. Ana point ramme ni kau mei sebe nang chi gu. Sunday school ministry a hung kesang kau lei. Ana, hena poine hereu du, anui gu future ne chi pa ku kau. Hera kanggiabe anui dage ngua tâtew nsam lei na. Aipau ziegene hena point du, Hera gu image, children are the image of God. Napoiname Hera linung ne dam zun dam mai kau de lei, pemi kehung mai kau lei cheube chi lu ze, anui napoine du milung kai ze teleu zun teleu ai rabe kau de lei. Tâ dibe kau de lei. Kenu introduction a rangbe. Tâ dilang, aza, hena poine du heziena ling hangge teleu gaibe ze tâ dilang de lei che lei. Na aigumme tâ kechukbe ketei ra hang ze, anui kedeiperei gu merua saukeu nen ze Hera gu hingnam, Hera gu pumchi lu lu lei mak tina, anui tâtew na anui du boring tew gu perachi du ngau ra mak kau. Chiziegene namai, anui ze tu tew keli wang lei dina, nang pichuba lok tua nen nau. Kane Hera gu talking. Hera gu kehungme kanggiabe lu lu lau. Acheu lu tâtew chu lei dina, anui ze ka, Hera sam chidiabe kau, foreign kedei gene degree ibe lube kau, international, national level ge kacham kacham pa ku kau. Chipau gu responsibility dibe, anui ze gu responsibility dibe, Sunday school ge kai de lei ni. Chiziegene Sunday school teachers, nangnui karune, anui a mâ gum dum lei ze Sunday school. Anui rakiang ra anui ze tu teleu keli wang lei na Sunday school du important tew ra chang lei. ZNBC du a ya chi lei. Sunday school na aigum na tâtew lumbuk ta him ram lu seu seu lei, chide petau de lei. Ze Sunday school gu ministry ze tewmi tew rabe da, ane napoine gu value, pemi kehungme chi ra kau, peting tatbe pemi kehungme chi rabe kau lei. Ne napoine gu value chi lu ze discipline ne tew zun tew ra kau lei. Peting pi wang luigum ze, tingkum karchibe wang luigum ze, anui gu ministry tew lei na, perachi nchi mak ku kau. Kagene, peting kedui ne hangge napoiname du Hera gu kela, loan peibi ze i peting ke hang kateleu de lei. Ai, i kateleube ze, a gu masi ne tewchi lak de lei. Kagene, Hera ne hingnam gaibe gene, Hera ne ngua tâtew nsam gaibe gene, tew ra de lei ze tew lei dina. Anui gu Sunday school ministry ge napoine i kesangme kau lip pa ku kau da se. Chiziegene Sunday school gu ministry ze i ne ning aibe tak a di kesangme kau de lei. Hezat tu tew keli wang rabe nangnui gu ministry ge la lei. Hera sam sa chibe kau, Hera sam chi diabe kau, heleu tew chibe kau, penui gu talent chamchambe, tei ta tew ze rangge gu dibe tew rabe Sunday school ministry ge la de lei. Chiziegene, anui zat tu tew keli lei na, nangnui dage pa na ria pui dibe pei ai kau de lei. Right time, tingkum 4 gene 14 a teleu zun nai bi dezai, anui zat gu ngai su de lei. Anui zat tu tew keli rabe penui dage bam kau lei. Chibe zene Sunday school gu ministry tâtew ze bamme ze tâ di kesangme kau lei. Sam kum lesi 22 gu 6 gu du chu rang na, hena point nu tat ra mpui ge teleu zun nai lau si zai, penui chîng pat dezai, chigene tat rim na mak ku lei che kau. Tingkum 4 gene 14 ge mâ keibe ketei zun nai be zai, tingkum 15, 16 tat ti zai, penui karunne i zu za ze, hezie na ling chang di gu a su. Ane napoine du kateleu ze, peting kedui ne lei, kateleube ze, anui lung ge ze teleu gai ra lei, acheube teleu ze bam peirei nu rang ai da. Spiritually and physically, the cry of the children are unfortunately fallen to the deaf ear. Herui lam sie ge du, kedei perei mei pe da kum sie ge du, hena poine kahapbe kuâ ze, petâu sia ze, pikun pangme ne seumabe gumme tat ti ti de lei, acheu rang lei. Aiku rang lau na, Sunday school ministry mâ gumme petâu di ma phang sa kai na sui. Aize anui pi nsui rabe kau sui. Zai penui bia ge penui mi dui chang mak ze bam de lei, acheu lei. Mâ yibe tew nei ze, hena poine ramme hap ze penui mi dui lu ze, penui bia chim la lei. Chipau ze, nui chang ai ra pau ga la lei. A very unfortunate. Anui pau sia ze hena poine hap kuâ seu mak pei a. Penui hereu chi mak pei a. Ne chi ra chau ne chi ra sa, anui Sunday school gu teachers ma. Chibe zene Sunday school ministry aize di kesangbe kau de lei. Kedei perei tew keli wang ra hangge, anui gu community du tew keli wang ra hangge, heziena du hingbe, heziena du teleu pa ra hangge, nangnui dage authorize tewbe kau de lei. Chidaze anui hena poine gu character du chi lu, penui luilung zai du chi lu, acheu ze mi lung kai ze teleu zun nai lau. Nangnui ketei ai ze bamme ze right time ge, ketei ra hi ge ketei ze teleu zun naibe ze, mâdau du ngga mak ku lei. Penui lung ge mâ yibe diaibe ze, penui pei ge kai lu, penui lung ge kai lu ze, na keka pera chi nchi keu kau. Chibe zene Sunday school teachers ramme, nangnui hereu lei. Sunday school ba pa gap zene mi ta kanchukbe du bang gu da, zai misui kam phang hang a teki poro nei hi da sui. Sunday school gu teachers ramme rahang heleume ne ki ki bi gum da. Ai, peling sing sa be na pau he teki peri hei da sui. I lei teki gu degree ngau lu kau lei. Mi teki nei sang bamme ge Sunday school wang rabe lei, mâ ka put rit la kau sui. Eu le lei ze, nangnui hangge responsibility yibe pei a lei zebe chi lu nangnui du tew ra hangge ra ne, pui ki lak kaibe nui tew bam lei. Chidaze, anui zat tu tew keli wang ra ba nangnui ba ga la lei. Sunday school, Sunday mai nangnui teki nei lei du, raki wang lu ze, napoine ram lu ngua lu ze, kelum gai ze, heleu ketei gai ze, rasam keteibe gene, anui zat tu tew keli rabe la lei. Aize nangnui hausei ze, nangnui kang num pau nei bam lei du, ui lia lia teki poro bam lei du, Sunday school gu ministry ge engage tewbe, ya plingsing hangge tew lei. Ane nangnui hereu lu lu, nangnui hang, nangnui Sunday school teachers tew bam lei du, tew bam la du ma lei. Nangnui hang lei pedau yibe lokat peibe kau lei. Nangnui tewbe ting ge, anui zat tu tew keli ra hang ziegene, hena poine ram lu, nangnui lung kai ze, penui du deitau gai ze, kemiau ze, ketei zun nai lau, chizai. Tingkum 10 chang zai, anui bam lu kakelibe ngau gu lei. Tingwang lu kehingbe ziena ramme anui bam lu pat ku lei. Nangnui gu leadership kang gene, nangnui gu ministry kang gene pat ku lei. Chidaze, nangnui Sunday school teachers ramme, nangnui gu ministry i du hegua ze tew sang lei. Nangnui lunggut ze, anui zat du hung ze, hera du hung ze, nangnui ran kebambe leine ne, Sunday mai ge engage tew gai ze bambe reige, nangnui engage tew keting ai bam lau. Pei nangnui gu ministry gene, anui zat du tew keli wang ra de lei, ze ba rang lei. Tew na lu tokeu da, pei ra hing name sang lau.